Eesti Esu. Tere, head vaatajad ja tere, Roger Andre. Tere. Roger, kas ma hääldan su nime õigesti? Jah, mulle sobib igati pidi, aga jah, ta Roger on nagu hea. Mm-hmm, Eesti pärane. Jah. Et ütled nii nagu loed. Jah. Mm-hmm. Kui ma välismaal olen, siis ma ütlen Roger. Et oleks neil lihtsam nagu. Et jah. Ma olen ka üritanud seda, ma välismaal ütlen David enda nimeks. Ja siis muidu nad on nagu mingi, mis asja? Täpselt ei saa. Ja, see ei ole mingi välja mõeldud asja. No, sul tuli just asja uus tund välja ja käid seda siis esitlemas igal pool, jah. Nagu ma aru saan. Järgmine probleem. Mis ja. Eelmine probleem on? No ei tea, nagu ma mõtlesin sellele rohkem nagu seda lihtsalt, et vaata, et noh, kogu aeg elus sul tulevad lihtsalt probleemid ette. Ma olen hästi suuke, vaata, suuke pensionäri elustiiliga tüüp. Ma olen nagu üli rahulik. Ja ma, jah, ja siis nagu teised segavad faktorid nagu siis ongi mul probleemid. Kogu aeg tuleb mingid asju ette. Mida kogu ma aeg on mingi jama. Kogu aeg. No ei saa ilma jamat olla. Mm. Teiselt. Ma ei tea. Elumuster on see ju, et kui sul läheb hästi, siis sa tead, et kohe hakkab ka halvasti. Jah, see tuleb alati. See on kogu aeg ümber nurga ja ütleb hei. Mm-hmm. Käisin siis sinu seda esimest proovi etendust vaatamas asja teoteatris. Jah. Ja sa ütlesid, et see on raske ruum. Mida see tähendab koomiku jaoks? Nagu, ta on selles mõttes raske ruum, et ta on hästi aus. Nagu selline... Vaata, mõnes ruumis on nagu stand-up üldiselt minu mõttes, mis ma arvan, nagu, et mis selle nagu võlu on, on see, et ta on nagu massi hüpnoos mõnes mõttes. Et sa saad, vaata, miks ta välisruumides võibolla ei tööta, et hästi tihti suvel tahavad mingid festivalid või asjad, et tulge tehke meil ka stand-up, aga noh, sa pead ütlema, et see ei tööta, sest nagu see energia nagu kaob ära, nagu läheb laiusesse, vaata. Et sa tahad, et see oleks nagu siuke kompaktselt koos, et siis hakkavad naerud, hakkavad, noh, naer on siuke hüpnotiseeriv, vaata, sa hakkad ka naerma ja niimoodi. Ja et raske ruum, siis võibolla on nagu selline ruum, kus on nagu raske saada seda naeru siis, noh, me ütleme nagu rollima või noh, veerema siis, et sa saad nagu pidevalt seda nagu tempot hoida, et kogu aeg nagu käib. Et võibolla teoteater on selline proovikaks nagu ideaalne. Et sul ongi kohe kui sa tunned, et sa oled tempost väljas või midagi, või noh, kui ma tunnen nagu, et siis ma saangi aru kohe, aha, ongi raskem, oota, ma pean rohkem nagu töötega, ma pean rohkem vaeva nägema, et need naerud ei tule nii lihtsalt võibolla, kui nad tuleksid mingis nii-öelda lihtsamas ruumis. Aga kas see kuidagi praktiliselt või mõõtmete mõttes on ka kuidagi selgitatav, et ma ei tea, kas raske ruum on see, kui publik istub lähemal või kas see on väiksem ruum või suurem ruum või... Ja, no see otseselt, no selles mõttes publik on ka suur osa muidugi sellest, et see võib ruum ja kõik asjad võivad olla ideaalsed, aga lihtsalt vahepeal, noh, näiteks ei kliki või midagi ei saa seda ühtsele nagu soonele on ju, niimoodi võib juhtuda, mitte, et noh, seda ei tule nüüd nii tihti, et nagu päris üritustel, aga seda võib juhtuda näiteks eraüritustel, kus siin nagu tellitakse, see ei ole see õhtu, see põhiosa, miks inimesed on kogunend, võibolla kõik ei huvitagi ja siis on nagu keerulisem on ju. Et aga mõõtmed, et ma ei ütleks, et aga näiteks kui võttagi, et kas see on nagu teatriruum või kui see on nagu vaata vahepeal tehti stand-upi tehti kinoruumides, no lihtsalt mingi Apollo kinos või niimoodi, vaata kino on ikkagi selline, ta nagu summutab ja see lihtsalt ei tööta kuidagi niimoodi, et see pigem on jah mingi, sul on vaja seda sellest õiget õhkonda, et me näiteks ühe aasta sügistuuri me filmisime Philly Joe's, see, mis seal Vabaduse väljakul on see jazzy klubi, üli kift koht, nagu näeb välja, nagu võiks välja näha välismaal comedy klubid, et kõik on nagu ideaalne, aga lihtsalt kuidagi ei töötanud seal, me tegime seal nagu mingid open mic asju ka ja lihtsalt seal nagu ei tule seda või kui inimesed naeravad seda, lihtsalt ei jää kuidagi kostma, see kuidagi nagu mattub ära sinna ja siis lihtsalt oledki noh, siuke tunne nagu oleks kaks inimest publikus ja noh, ei tulegi midagi vaata. Siit tuleb päris hästi välja see, et siis on ikkagi heal showl on päris palju komponente ja tavakomponentid on see, et on publik ja siis kui hea naljamees nii-öelda laval on, nii, aga seal on nagu muid asju ka siis, mis mõjutavad. Jaa, kindlasti jaa. Et noh, selles mõttes, et nagu koomik, mida parem sa siis oled, mida professionaalsem ja suurem kogemuste pagas sul on, siis sul on võimalus panna ka nagu raskemaid olukordi paremini tööle. Sul on lihtsalt vaja seda, et ma peangi nüüd midagi teistmoodi tegema. Lihtsalt, et ma tean, et siin võibolla kõik asjad ei ole minu kasuks, aga et kuidas ma saan siis pöörata selle enda kasuks. Et ma nägin üks üli lahe koomik Nate Bargatze, ameeriklane, mulle nagu väga meeldib. Ta on selline, nagu nii-öelda, materjal on hästi puhas. Noh, Euroopa enda ei ole mingisuguseid rõvedusi, hästi selline peresõbralik ja ta
ta on selline hästi aeglane ja enda nagu kõnelemise tempo. Ja ma nägin, YouTube'is oli video, kus ta tegi eraüritust. Ja see oli nagu jube, see nii-öelda, see setting, nii-öelda noh, kõik see, kuidas see välja nägi see asi, see oli nii jube, sest seal oli lava peal, oli mingi 6 inimest, tugitoolides, kelle kõigil oli mikrofonid, no mingi selline kõnelemine käis ja siis kutsuti tema peale, ta oli nagu nende ees seisis. Ehk siis inimesed näevad neid teisi inimesi laval, plus koomikud, no hästi selline keeruline segane. Ja siis ma olingi see, et okei, aga mida ta teeb? Ja vaatasin, et ta lihtsalt läkski oma rahuliku tempoga, hakkas lihtsalt tegema, alguses nagu noh, käima saamine võttis kauem aega, aga selle lõpuks mingi 25. Minutil või midaganes, noh, see oli selline tunne, et see on nagu tema show. Et ta lihtsalt suutis viia publiku nagu enda tempos, enda tasemele, mis oli nagu, noh, see oligi see professionaalsus või gift. Asi, sellest, mis sa räägid ja sellest ma sain kunagi aru, meil oli, kui ma veel Delfis töötasin, oli mingisugune infopäev või asi, noh, ettevõttele suur korraldatud seal kosmose kinos mm-hmm. ja siis kutsuti ka koomik lavale nii-öelda vahe tükiks on ja noh, ma ei ole näinud inimest, kes ennast veel ebamugavamalt laval tunneb, sest tõesti see oli halb, inimesed istusid hästi niimoodi juhuslikult seal saalis, hästi suur saal on ju, siis kaks tüdrukut nurgas naersid, aga kõik teised, ma ei tea, saatsid meile või tegid mingisuguseid pooleldi tööasju on ju. Ja kuidagi tundus, et noh, ei taha tema seal laval olla, ei taha see publik, et ta ka seal laval oleks, et päris olus oli vaadata. Aga kusjuures see sõna puhas show või puhas set on, et kui ma käisin esmaspäeval vaatamas, siis mulle jäi sinu showst ka siuke mulje, et see on hästi puhas materjal, kuigi seal on mingid roppud sõnad, aga kui ma nagu ära läksin, siis jäi nagu siuke tunne, et seal istuski üks väike laps ka, on ju. Yeah. Et ongi, et umbes nagu perega võiks ka tulla, on ju. Yeah. Et kuigi olid mingisugused asjad, aga noh, üldmulje oli siuke hästi puhas, et kas sa kirjutad eesmärgi päraselt, et võiks teha puhtalt või sa ei kontrolli ennast niimoodi? Ma otseselt ei kontrolli ja ma pigem nagu püüan jääda ise endaks ja lihtsalt kuna ma... Äkki sa oledki puhas tüüps? Ja ma pigem on jääd, ma ei tea, lihtsalt nagu ma ei ropenda muidu väga, mind on nagu kasvatatud niimoodi vanemate poolt üles, et jah, et nagu et ei tohi ropendada ja siis mingi hetk ma suutsin siis endale välja rääkida selle, et aga et need sõnad on ju ka põhjusega olemas ja et nad ju väljendavad mingit emotsiooni, et kui see emotsioon nagu tõesti sobib, et siis võib kasutada nagu ja siis nagu vanemad olid sellega ka lõpuks in. Ehk siis ma arvan jah, et mul nagu lihtsalt noores peale, see ei ole olnud otseselt minu kõnepruuk ja siis oleks nagu veider proovida nagu laval, noh, et kui ma ju ei, see ei ole mulle isegi nagu tuttav olukord, et olla väga see ropp ja siuke agressiivne tüüp, et siis oleks nagu raske seda proovida nagu siis kuvada publikule. Et pigem ma siuke lihtsalt nii on välja kukkunud. Kuigi tegelikult, ma ikkagi ropendan, see on see ka nagu, mida me naerame, et hästi paljus kommentaariumite sa naerate, et Roger, et ei olnudki ühtegi roppus või mitte midagi vaata. Aga noh, tegelikult, kui sa nagu ülihoolikalt kuulaks, et siis noh, ikka ropendan ja ikka on mingid asju, aga ma proovin neid öelda kuidagi nagu pehmemalt ära või et see nagu ei jääks nagu kõrvu kriipima, sest tegelikult ei ole oluline osa nagu. Oled sa tundnud, roput sõnad on just kui väe sõnad on ju, et nendel on, kui ma ütlen sõna laud, siis see ei mõju niimoodi, kui ma ütlen sõna türa näiteks on ju, et no hoopis teine asi kohe kõik saavad aru. Jaa, aga sa saad türa ka vaata mitut moodi öelda, sa saad türa, sa saad türa, noh, sa saad minna nagu kuidagi pehmemalt üle. Sellest ma olen ka siin võibolla paar korda rääkinud, et kas... No vahepeal tundub, et ropusõna kasutamine on just kui lihtsama tee minek on ju, et sa räägid mingi loo ära ja siis ütled sinna lõppu, ütledki selle türa ja siis kõik naeravad. Mm-hmm. Et oled sa tunnud seda, et ropendamisega saab just kui, ma tea, halva nalja ära päästa või midagi sellest? No kui see on nagu halb nali, siis ikka päästa on raske, aga vahepeal ta lihtsalt on selline, ta annab nii, võtta, üleüldse kuidas ma nagu stand-upi vaatan, ongi see, et sõnu võiks olla nagu et võimalikult väheste sõnadega anda võimalikult palju edasi. Ehk siis igal sõnal on kaal, kõik, noh, et sul ei ole mõtet tühje sõnu öelda, sest see, et sul on mikrofon käes ja tähendab, et sa pead kogu aeg sinna rääkima. Ehk siis jah, et igal sõnal on kaal ja siis vaata roppudel sõnadel, noh, vahepeal see ongi, ta annab seda emotsiooni nii hästi edasi, et kui sul... No, kui sa kirjeldad mingi tavaolukorda, ma ei tea, jalutasid kohvikust välja, sul on mingi saiake asi näpus, kukub, libiseb, kukub porilomp või midaganes, noh, sa ei ütle nagu pagana pihta, noh, see on üks veider inimene, kes niimoodi reageeriks on ju, et sul tuleb ikka kuskilt see vittu või midagi, vaata, et pigem on hea sellist autentsust või asja otsib nagu, et kui sellel on nagu koht olemas,
siis ta võib tõepoolest teha nalja paremaks. Ja hästi suur osa nagu koomikutel ongi nagu tempo ka ja, no, ja mõnikord lihtsalt see mingi sõna, ta sobib oma tempo poolest lihtsalt, kuidas sa nagu mingi asja välja ütled nii hästi, et ta on nagu nii, noh, et siin on nagu mingit ühtse sõna täpselt juurde vaja ja see on nagu siuke nii-öelda side sõna ja seal tekibki vaata osadel inimestel see, et, ah, et miks see koomik nagu peab, mm-hmm. et mul on nii vastik kuulata, aga siis ma ütlekski, et lõppkokkuvõttes komöödia, noh, stand-up komöödia on ka nagu muusika, on ju. Et on nii palju erinevaid stiile ja siis eks igaüks leiab ise enda oma nagu. Ja niimoodi ja. Ma ei olegi tegelikult mõelnud, et kui sa ütled, et see on ala nagu hea kirjutaminegi, et kasuta võimalikult vähe sõnu, et öelda võimalikult palju, on ju, et sa võidki selle sõna, ühe ropu sõnaga põhimõtteliselt öelda terve lause jagu tähendust või niimoodi, on ju. Yeah. Et ja, et kui sul või leib kukub tagurpidi põrandale, on ju, et siis pagana pihta, et ta nüüd just nii pidi kukkus on ja siis ütledki ühe sõnaga selle kõik asja edasi. Ja, et siis, ja seal tulebki vaata hästi palju, mis on nagu naljakas vaadata ka, et kui näiteks no, vaata näitlejad teevad ka vahepeal vaata on ju stand-upi nagu laadsed toodangud ja neil on nagu mingi kirjutajad ja asjad, siis vaata... laadsed toodangud. Ja siis nagu seal on nagu selline... nagu tekib siuke naljakas dissonantsis võibolla nagu selle isiku ja ta sõnade vahel, et sul ongi see, et aga ta ju, ma ei kujuta elu sees, et tema niimoodi räägiks. Mm. Et sa saad aru, et see on kuidagi vale. No, et mingi noorem inimene räägib väga vana inimese sõnadega ja sa saad nagu, et no, ma olen 100% kindel, et ta ei ütle päris elus nii. Ja siis sa juba kaotad selle huvi või sideme nagu ära publikuga võibolla. Et jah, see on hästi selline... hästi siis huvitav asja. Ma ütleks, et ma ei ole väga surfaja, aga ma ütleks, et stand-up on hästi selline surfamise moodi võibolla. Ma mõtlen, et kui sa räägid sellest seti tempost on ju, et ja. Siis noh, seal on kindlasti palju asju, aga see vist otseselt ainult ei tähenda seda, kui kiiresti sa räägid on ju. Mm. Et mis sa selle tempo all mõtled? No ma mõtlengi... Või tempot sa mõõdad, ma ei tea, naeru järgi või? Ja see on... noh, ta ongi ikkagi vaata nagu dialoog. Ehk siis sa saadki anda neid momente, näiteks, et oma rääkimiskiirusega ka ja see on vaata kõigil inimestel hästi personaalne, aga üldiselt ütleks, et mida nagu aeglasemalt seda parem. Et alati on nagu see, et kui mingi asi natuke nagu võibolla ei tööta või kuidagi tundub ebalev, siis on see, et võta tempot maha, proovi lihtsalt natuke rahulikumalt vaata, saad selle kätte ja siis hakkabki näiteks publik naerab, reageerib, aga sa tead, et, no, et sa, no, sa lähed oma nalja, oled hakkanud seletama, saad oma nalja mingi, ma ei tea, peaaegu lõpus ja mingi nagu asi saab nagu suure naeru, aga sul on vaja, sa tead tegelikult, et sul tuleb järgmine nagu tegelikult see, kus sa tahad seda veel suuremat saada ja siis sa saad natuke sõita ka publiku naerule sisse, et sa saad nagu, et sa hakkad kohe edasi rääkima, publik äkki tõmbab tagasi, kuulab veel ja nüüd sa saad. Mm-hmm. Et sa tegelikult, sa mängid nagu selle vaakum, noh, selle vaikuse vaakumiga veits. Või samamoodi, et mõnikord sa lasedki neil täiesti tühjaks ära naerda. Noh, lihtsalt lased naerad ära ja siis tekib see vaikus, nüüd me oleme kõik rahunend, me saame liikuda nagu edasi. Et see on hästi selline, tegelikuses koomik laval kuulab isegi võibolla rohkem, kui räägib. Nagu sul, et võib jääda jääda siuke mulje, et on, noh, tihti peale, kui mingi esinul läheb halvasti, siis see ongi, ma tõeldakse, et ma ei nii enda peas. Et noh, et sa jäidki nagu, sa üldse ei keskendunud nagu tegelikult, et see ei ole nagu esinemine, see on rohkem nagu, sa lähedki nagu rääkima publikuga. Mm-hmm. Et on pigem nagu avalik kõne kui siis nagu teater. Kui üldisemalt mõelda, siis mul on siuke hästi lapsest peale enam-vähem crazy raadio peal on ju üles kasvanud ja, mm-hmm. ja sellise stand-up koomiku asjadega üsna hilja tuttavaks saanud on ju. Ja siis on mul alati tundunud, selline stereotüüpne arvamus, et kuidas saab nalja tegema õppida, on ju, et inimene kas on naljakas või ei ole naljakas või noh, kui vaadata kas või enda kunagi siin mingid klassikaaslasi, et siis on alati mingid naljamehed ja mõni yeah. inimene tee nii palju nalja, on ju. Mm-hmm. Et ja nii palju, kui ma olen seda Joe Rogani podcasti vaadanud, siis ma olengi aru saanud, et tema räägib ka koomikutega selle nalja kirjutamise tööst ja et sa saad liffida enda nalja ja kõik nagu selline asi, millele ma kunagi ei mõelnud, ma mõtlesin, et see ongi siuke naturaalne asi, et kas oled naljakas või ole, ja põhimõtteliselt. Yeah. Aga kuidas sul oli, kas sa olid klassis juba väiksest peale siuke naljamees? No pigem jaa, ma ütleksin, aga jällegi oli, noh, oli nagu neid momente ka ikka, kui ma käisin hästi palju tegin sporti ka ja trennis ja tegelikuses oli, trennis oli üks poiss, kes oli veel minu arust nagu palju naljakam kui mina. Ja Jan Ehrenberg, ta on nüüd
Ta, minu, ta on lavastaja nüüd just andis, lavastas just oma etendus, aga mul ei tule kahjuks seda nimi praegu. Et on see nimi meelda, aga jah, igas ta läks nagu teatri peale, aga ta oli üli naljakas tüüpiliselt naturaalselt ja see on kindlalt nagu jah, nagu mingi oskus, mida sa saad lihvida ja lihtsalt mingitel inimestel on võibolla rohkem eelist, et sa, noh, kui sa oled ikka täiesti nagu noh, nii mitte naljakas inimene, mida mõni inimene on ja see on täiesti okei, okay, ta on täiesti, noh, ta on teised oskused, ka kõigi inimeste jaoks ei peagi huumor nii oluline olema, kui see minu jaoks on. Et jah, see on kindlasti nagu asi, mida saab harjutada. Ja näiteks mina ka, ma olen enda kohta nii palju teada saanud, et kui ma ei saa kogu aega harjutada, mul jääb mingi paus, näiteks vaata korona oli peale seda nii raske. Nagu üli raske lihtsalt uuesti saada see nagu tempo kätte laval, oled jälle närvis. Noh, sõike tunne jälle nagu, et mingi, et ta on nagu jalgratta sõita, aga ta on noh, ikkagi sa tunned seda, et kui ma pole ammu sõitnud nagu. Aga jällegi on inimesi, keda nagu see nii väga ei häiri, kes suudavad kodus asjad välja mõelda ja ma ei tea, see on kuidagi nii personaalne lähenemine. Et stand-upis on isegi nagu see, et me ei anna nagu isegi nagu oma vahel väga üksteisele nii palju nagu nõu. Noh, sa on nagu umbes, saad anda mingi suuna kätte, et kuule proovi kuidagi nagu noorele koomikule, aga sa ei saa tal täpselt öelda, mida ta peaks tegema sellepärast, et ta peab, noh, kõik peavad ise leidma enda selle. No, see on nii nagu erinev. Kes sul läbi aegade lemmik koomik on? Nagu Eestis või välismaal üldse. üldse mulle väga meeldib Dave Chappelle, mulle meeldib see tema stiil, et ta ongi ta oli nii-öelda võibolla see mida me ütleme nagu see laughs per minute count, mis on siis, et noh kui nagu palju naere sa reaalselt saad nagu kui tihti ja see ei ole võibolla isegi kõige kõrgem, aga mulle lihtsalt meeldibki see, et kuidas ta suudab noh see jääbki siuke mulle, et see ongi lihtsalt tüüp kes nagu veedab suga aega, räägib ja ta on nagu areenal, kus on mingi 30 000 inimest, teeb 360 seda ja noh, ma olen teda kaks korda käinud vaatamas laivis, et sa oledki kuskil kaugel üleval, aga sul on ikka siuke tunne, et oh, teeme, me veedame nagu aega. Mm. Et see on minu arust hästi äge võlu selle juures. Et ma ütleks kindlasti tema, mulle väga meeldib John Mulaney, tema oli üli tugev, see Baby J, siuke special oli tal nagu. Mis oli, see on Netflixis küll, see on üks kõige naljakamaid stand-up, mida ma näinud olen nagu. Et kui... Seda Dave Chappelle'i, seda viimast vaatsin yeah. Netflixist ja siis jäigi mulle ka tõjupäedalt meeldis see, et ta on just kui, ma ei tea, mingi filosof laval, kes lihtsalt jutustab sulle mingit lugu ja lisaks on see naljakas, on ju, aga isegi jah, et see, et see naljakas, see ei ole isegi peaaegu põhifookus, et tal on mingi, noh, juba annab seal mingisugust elutarkust ja asja ja, sulle. See ongi nagu, jah, see nagu täielik nagu, noh, experience siis nii-öelda, nagu öeldakse, et kui ma käisin ka näiteks vaatamast teda seal Austraalias, siis see oligi, ta tuli lavale ka niimoodi, et see oligi suur areena, 360 ja seal on need ekraanid ja asjad ja tema see nagu, siis nagu peale jalutamine oli selline, et ta lasi seda Netflixi seda alguse, noh nagu sa hakkaksid vaatama mingit seriaali, see asi käis ja siis läks kõik ruum punaseks, tema mingi lugu, hakkas käimest, ta mingi vantsib niimoodi rahulikult välja, annab inimestele käppa, läheb lavale, peab suitsu põlema, no, et ta tegelikuses annab nagu nii palju aega üldse, et sa oledki, ta ongi siin nagu, et kuidagi emotsionaalselt hästi huvitav elamus on nagu terve see tema show nagu, et jah, kuidagi nii teistmoodi, et mulle nagu see väga meeldib, kuidas ta suudab nagu luua seda. Mm-hmm. Rääkida see sellest mingi kogemuse edasi kandmisest, sa ütlesid ka, et kui inimene laval räägib näiteks teistmoodi, kui ta päris elus räägib, siis tekib selline mingi tõrge tekib inimeses võibolla, et see ei ole nagu päris, mis ta laval teeb, on ju. Mm-hmm. Ja rääkides naljade sisust, et kas sa leiad, et kõik see peab tulema päris elust või sa võid täiesti välja nuputada mingi, leiutada mingi nalja? Mm-hmm. No reaalses ma arvan seda, et kõik naljad, mis üldse nagu olemas on, noh, mingi piirine on tegelikult tehtud nagu, et täiesti uut asja, no sest see on ikkagi see, et sa kõnnid, noh, sa näed tänava peal, mingi inimene kõnnib, libiseb, kukub, teeb mingit naljakat häält, kui ta kukub, no tegelikult veits naerad, no kahju on ka ja kõik see, aga sul on juba see naljaks, et meil ongi nagu mingisugune asi nagu juba ja, tead, mis pidi olema muidu, et miks inimesed naeravad teiste nii-öelda kukkumiste õnnetuste peale, ei tea. See pidi olema siuke asi, et inimene on sisemiselt on ta nii rõõmus, et see juhtunud temaga, et ta näeb nagu ohtlik olukord, aga et jess, et mina ei kukkunud ja siis esimene reaktsioon on, et hakkab naerama. Aga võibolla jah, et see ongi nagu, jah, et mingid asjad on nii nagu sees ja elus nagu ja ma ei tea, ma ei ole väga palju, vaata kui sa teed neid nagu stiililiselt, ma räägin ka rohkem nagu lugusid,
mul ei ole väga palju selliseid Valdo Jahilo stiilis siukseid nalju on ja et neid kindlasti me kutsume neid nagu noh one-lineriteks, et sa annadki nagu siis nii-öelda setupi, mis on siis noh kõik info, mis sul põhimõtteliselt on vaja, et siis see punchline, ehk siis see nali nagu see löök lause või see töötaks, et sa annad nagu selle ära ja siis kohe nali otsa, et neid kindlasti nagu saab, niimoodi, et sa lihtsalt kirjutad, mõtled välja, aga reaalselt lugusid on üli raske, sest nagu publik nagu tunneb minu arust selle ära ka, kui hakkab see nii-öelda sealt loost see nagu elu hakkab nagu kaduma, et eriti kui nagu mul on mingid pikemad lood, noh, mis ongi mingi ala, et sa räägid ühest teemast mingi 10 minutit või kauem, et kui ma neid harjutan nagu open mic üritustel, ma ju, noh, minu stiil, noh, kuidas ma nagu nalja kokku panen, on rohkem nagu see, et mul on mingi idee üldine ja siis ma nagu skulptor lähen lava peale ja siis hakkan vaikselt koputama ja mingi hetke peale ta on siis nagu valmis on ju, et siis nagu ka, et ma tunnengi seda, et kui ma seda nagu harjutamas käin ja teen, et vahepeal ongi see, et lihtsalt kuidagi kaob ära, et sa nagu hakkad seda narratiivi rääkima ja siis see kuidagi niimoodi hajub ära ja siis on üliraske seda nagu selle lõpuga nagu uuesti kokku panna, et inimestel jääbki selline segadus, kuidagi lihtsalt, see nagu kuhugi hakkas minema, aga lihtsalt kuidagi hajus ära vaata. Et, jah, et järelikult on siis, ma ei tea, kas liiga pikk lugu või liiga jah, palju seda. Liiga palju infot või mingit suvalist asja või et ongi see, et ma ei usu või ma juba kaotasin su seal ära, et see oli mingi veider või et tootki nagu mingisuguse väga välismaise probleemi ja just kui räägid, et see oleks nagu meil siin probleem, aga siis inimestel ongi, et see ei ole meie probleem või mis sa nagu ajad vaata, et ja, et ma arvan, et selles mõttes on nagu kõvasti lihtsam, on lihtsalt märgata asju, mis su ümber toimub ja siis nagu panna midagi kõrva taha, kui nagu reaalselt istuda ja genereerida mingit, noh, sa pead nii palju targem inimene. Põhiliselt ongi see just kui see hästi genereeritud asi on anekdoodi rääkimine, et sina ei ole selle looga kuidagi üldse seotud. Ma ei tea, kas koomikud oma vahel räägite anekdoot? Ei räägi. Väga mitte. Nagu, see on ikka tava kasutaja nii-öelda asi. Jaa, et meil, no, me võibolla räägime siis, kui keegi kuuleb nagu mingit hästi lühikest ja nagu tõesti kohutavat anekdooti, aga mida sa saad nagu nii kiirelt ära öelda, et jah, aga jah, üldiselt me lihtsalt nagu, me kutsume seda nagu riffimiseks või nii, aga me lihtsalt jah, nagu põhimõtteliselt nagu see, mis me siin teeme, et me teeme lihtsalt nagu vestlust genereerima, on ju, siis me nagu lihtsalt jah, umbes samamoodi, aga lihtsalt proovime kogu naljakad ka olla, et paned kogu juurde ja no mingit sellist asja teeme. Aga ma räägin sulle anekdoodi, mis ma just sõber rääkis. Liitusin anonüümset alkohoolikute grupiga. 4. päeva juba joon, aga ei tea kellega. Ma olen suur anekdoodi fänn. Need on nagu mingid, ja siuksed, eriti mingid väiksed asjad, mis need ongi siuksed, ma ei tea, kavalad või ma ei oska öelda, et, et see nalja puhul on ka tihti peale, nii palju kui ma ise vaatan stand-up koomikuid, siis viimasel ajal ma olen avastanud siukest asja, et mul ei tule nagu väga kergesti enam kõhu naeru, kus ma tõesti noh, südamest naeran kuidagi füüsiliselt, et kui laval midagi räägitakse, noh, mingit USA koomikute asju on ju, et siis mulle jääbki mulje, et ma saan aru, et aha, see on põnev mõttekäik või siuke kaval, ma ei tea, ümber juhtimine kuhugi, et intellektuaalselt ma saan kuidagi aru on ju, et see on äge või ta on mõelnud selle välja on ju, aga see ei aja mind niimoodi südamest naerma on ju. Et mis sinna arma jääb? Kui keegi kukub, siis mulle väga meeldib. Ja no see ongi täpselt hea näide selle kohta, et see on niivõrd, ma ei tea, mingi lihtne asi on ju, et sa pead lihtsalt laval kukkuma ja see ajab kõhust naerma inimesed versus siis see, et sa oled tegelikult töötanud mingi naljaga skulptorina teinud ta valmis on ju ja noh, jube lihvitud ilus asi, lugu, mis saab põneva lõppu ja point tuleb ja mis iganes sinna, aga jah, siis ei tule võibolla seda kõhu naeru. Ja et nagu, jah, see on võibolla nagu kutsaaigus ka, et vaata, et noh, et ongi vaata see, et vaata see ütlus ka, et kui sa tead, kuidas vorsti tehakse, siis aga ise väga ei, noh, palju seda vorsti sööd on ju. Et sa saad, kui sa saad juba kõikidest, sa saad nagu mingitest nõksudest või asjadest aru, siis sa, jah, see võibolla raskem on üllatada nagu, et hästi, see on siuke hea,
et mind jah, nagu niimoodi nagu tõsiselt naerma, mulle meeldub nagu hea, kui on näiteks mingi hea video, kus keegi saab nagu jõusaalis mingi rõeda vigastus või midagi. Ja siis, sulle meeldivad nüüd? Mulle meeldib nagu seda näidata teistele ja siis seda šokki, kui nüüd ära näita mulle seda ja ma ei tea, see pakub mulle nagu rõõmu ja mingid sellised väiksed asjad, et jah, mulle meeldib lihtsalt nagu hea mingid haigeid. Ma ei tea, ja vaata, mu emps ütleb nagu, et niimoodi nagu ei tohiks on, aga mul vahepeal jah, mulle meeldib vaadata nagu, kui on mingi inimene, kes nagu näiteks teeb hästi palju sotsiaalmeedia mingisugust sisu loob ja seal tekib natuke selline küsimus, et kas tal on kõik okei, siis mulle nagu väga meeldib. Nagu mulle meeldib vaadata, kui TikTokis keegi laeb, on üks tüdruk, keda ma vaatan seal, aga ma ei taha ta nime öelda, aga lihtsalt, et tal on nagu mental breakdown ja seda on nagu minu arust naljakas jälgida, sest mul on nagu see, et noh, see kindlalt see lahendus ei ole see, et sa teed TikToki sellest, vaid nagu sa peaksid nagu otsima nagu siis mingisugust sõprade tuge või mida iganes, aga et siis minu arust see ei ole asja, mida nagu üles laadida, et jah, ma ei tea, mingid sellised asjad nagu... Sul võib teiste üle naard. Ma meeldib jah, see on nii mõnus on, noh. Ma arvan, et kõik saavad aru et jah. Ja see küsid selle anekdoodi asja kohta ja et me väga nagu ei räägi. Mm-hmm. Kuigi nagu, aga mis on anekdoodi juures, vaata üli hea, mida nagu vaata kui keegi ütleb, et noh, nagu sa ütlesid ka vaata ka, et ma räägin sulle anekdoodi või isegi kui sa seda nagu ei ütle, isegi kui sa oleksid hakkanud kohe nagu lihtsalt alustanud selle anekdoodi endaga, siis nagu inimesed, sa saad nagu aru, vaata anekdoot on nii kultuuris juba sees, et sa nagu suudad ennast kohe häälestada, ma tean, siin kuskil tuleb midagi naljakat, mm-hmm. midagi kavalat, et see võib olla kui nagu niimoodi mingit stand-upi bitti või vahepeal inimesed on ka, et tee nalja. No, et see päris niimoodi nagu ei tööta, et võibolla ma saan mingis vestluses kindlasti, kui on mingid olukorrad, kus ma nagu üritan inimestele väga meeldida või midagi ja mul on kuskil, ma tean, et mul on mingi nali, mida ma saan tegelikult kuidagi nagu vestluses ära rääkida, siis ma võibolla nagu või on mingi uus mõte, katsetad seda vaata, et proovid, räägid lihtsalt nagu sujuvalt, aga seda ei saa ja väga niimoodi teha, et kuule, ma nüüd proovin sulle 10-minutilise loo rääkida. Noh, tavaelus sa nagu ei räägi nii palju järjest on ju. Tõsi, jah, ma vaatasin, olen ka märganud, et sinu show'l üks soojendaja, ta ütles, mitu korda ütles, et mis ma teile veel räägin. Ja ma ei ole nagu üldse käinud laivis nii palju stand-upi vaatama sinu, aga ma tundsin, et kui sa ütled selle lause, ütled ette, siis see juba nagu laseb vurtsu välja järgmisest naljast, mis sa rääkima hakkad on ju. Mm-hmm. Et võibolla see sama efekt, et kui sa ütled, et ma nüüd räägin nalja, siis see nagu tõmbab vähemaks seda nalja või kuidagi, et siis ongi inimene on valmis järsku on ja seda nalja vastu võtma ja siis ootab midagi naljakat või noh, iga ühel on mingid oma ootused. Ja, see ei lase nagu jah ennast siis nagu üllatada võibolla ka nii väga või jah, et see on huvitav jah. Ja ma arvan nagu, et kui sa käsid nii alguses ära vaatama, siis ma arvan, et nagu kui sa viitsid on, sa ei pea minu showga seda tegema, aga lihtsalt, et kindlasti on huvitav nagu koomikud jälgida ka niimoodi, et kui sa käid nagu alguse poole ja sa käid nagu lõpu poole, sest nagu reaalsus on see, et kui seal vahepeal on juba noh, mingi 10-15, noh, sa iga noh, sa käisid sa esimest vaatamas, see teine show, ma juba võtsin nalju vähemaks, ma muutsin järjekorda, noh, et sa kogu aeg nagu, see nagu areneb kogu aeg ja see nagu lihtsalt tõuab nii teise kohta, et tehniliselt, kui sa nagu lähed mingit asja algus vaatama, et Aril näiteks on olnud hästi pikad tuurid, kus ta teeb mingi, ma ei tea, kas ta mingi 50 show tegi, aga ta tegi nagu ülipalju showsid, ehk siis nagu see asi, mis sa nagu alguses nägid ja see, mida sa lõpus nägid, see on nagu, see võib täiesti juba peaaeg olla nagu uus asi vaata. Kas sul endal ei viska koppa ette sama nalja rääkimine nii palju kordi? Või see on ikkagi nii erinev iga kogemus? Ei, vahepeal ikka. Noh, kui me oleme mingi suvetuuri teinud, niimoodi me teeme kuu aega mingi 60 showd, et siis nagu sa teed iga õhtu 2 või 3 korda, siis eks see on ikka raske, aga see ongi see, kus see professionaalsus tuleb ka, et kuidas sa suudad, noh, sest on koomikud, kes räägivad nagu samu nalju nagu aastaid. Ameerikas on see lihtsam, sul on nagu nii palju rohkem publikut, on ju. Et sa räägid sama nalja aastaid ja see professionaalne osa ongi see, et kuidas sa suudad seda teha ka mitme sajandal korval niimoodi, nagu sa räägiksid seda esimest korda, et sa just tulid selle mõtte peale vaata. Et selles on ka nagu mingisugune teissugune oskus, aga jah, mul on olnud nagu neid pigem, kus nagu tekib see segadus, et sa oledki näiteks, kui ütleme, et ühel õhtul on 3 nagu showd järjest, siis hakkab tekkima see, et nagu kuule, kas ma nagu ütlesin neile juba seda või? Oota, kas ma tegelikult, no, tekib vahepeal peas nagu ja siuke nagu hakkad kõhklema endas nagu, et ma olen seda tegelikult juba 2 korda vist rääkinud või kas ma selle publikul juba rääksin seda, noh, et täiesti nagu tõmbab nagu
niimoodi lukku. Ma saan aru, sest ma ise mängin vahepeal hästi hobikorras mussi ja siis kui pikalt mängid tundide viisi kuskil baaris taustaks või niimoodi, siis kolmandal tunnil nagu mõtled, et oota, kas ma mängisin seda lugu või mängid juba, ja siis mõtled, vahet ei ole keegi nagu nii mõned. Jaa, et see on jah nagu siuke huvitav, mida aju nagu teeb siis nendes olukordades. Ja mul on olnud, ma olen rääkinud ka veid sellest, et mul on olnud nagu täiesti nagu, ma ei tea, kas siis nagu paanika, hoog või mingi asi ka laval nagu, kus ongi see, et vaata veel nagu, et mulle näiteks meeldib see, et ma näen natuke publikut, et ma tahan näha nagu nägusid, ma ei tahan nagu näha, nagu me praegu üksteist näeme, aga ma tahan nagu niimoodi veits näha, et on inimesi, et ma tean, et ma räägin kellegagi, et osadele koomikutele meeldib ka see, et sul on need spotid nii näos, et sa tegelikult räägid nagu, jah, sa räägid, noh, ongi nagu täiesti mustus, vaata, et minu jaoks see on nagu hirmutav, et meil on olnud nagu osasid, showsid, kus nagu näiteks valgus on selline olnud, kus ma ei näe mitte kedagi ja ma teengi seda ruumi juba mingi, ma ei tea, 6., 8. Korda ja siis ongi siuke tunne, et nagu universum naerab vastu, et sa nagu, et ma olen üksinda mikrofoniga lihtsalt kuskil ja räägin nalju ja et palun universum nagu aktsepteeri mind vaata. Ja siis ilmselt kaob, sa ütlesid enne, et see on dialoog ikkagi, et see efekt natuke kaob ära, kui sa ei näe nagu absoluutselt nägusid, reaktsioone. No see on nii teistsugune ja siis sa võibolla keskendudki nagu mingile teissuguse asjale, ma ei tea, jah. Ma tean näiteks Miikel Meemale, et noh, tema näiteks ütleb, talle hullult meeldibki see, et kui ta näeb natuke vähem publikut, et ta tunneb ennast mugavamalt, ta saab kuidagi, sest vaata, vahepeal on nägudega sega, et keegi istub, noh, mingi sellega, kui sa näed, et, oh, ma, noh, et kellelegi ei meeldi, on ju, aga jah, minu mõelest on ikkagi kuidagi lihtsam silma vaadata inimestele, kui nagu tühjusesse. Kui ma mõtlen sellele, rääkides, et mis on naljakas ja mis inimesi tohutult naerma ajab, siis igasugune füüsiline liigutused ja asjad enda nalja siis näitlikustamiseks või selliseks asjaks, et mulle tundub, et see on ka selline hästi universaalne asi, mis ajab inimesi naerma lihtsalt, et ma meenutan näiteks seda, kuidas sa enda show'l näitasid, kui lähedal sulle üks tüüp seisis on, et see kuidagi lisab jõhkralt juurde, kui sa nagu füüsilise kehaga näitad, aga samas on ka siis selliseid tüüpe nagu see, kes see one-linerite, see Mitch... Mitch Hedberg. Ja tema ju lihtsalt seisis niimoodi värisedes ja ta ei liigutanud nagu umbes ühtegi närvi, on ju, et noh, tal oli lihtsalt nii teissugune materjal, et ajas ikka naerma, on ju. Aga kuidas sa ise tunned, kas, et kui palju sa mõtled sellele, et kuidas füüsiliselt ka nalja edasi anda või lava liikumise asjadega? Ja veits ikka. Ja see, vaata, see füüsilisus on nagu, see sõltubki siis juba nagu näiteks ruumist ka ja nagu lavast, et kui on nagu hästi kitsas lava, siis on võibolla raskem teha sa, sest noh, sa oledki pisikese lava peal, mis sa ei saa siin väga palju tõmmeldagi on ju, et ja minul oma pikkuse juures nagu mul on nagu see, et osades kohtades, kus nagu näiteks open mic'id või asjad on lagi nii madalal, et ma nagu ei saagi nagu teha mingid asju, mida ma võibolla tahaks teha. Aga ja see tuleb pigem kuidagi ja niimoodi emotsiooni pealt või kui sa tahadki nagu kellegi midagi nagu edasi anda, et mul on nagu hästi mulle väga meeldivad vaata nagu, noh, kuidas vaata multifilmides või asjas, sa saad, seal vaata hästi palju ongi, seal on see visuaalselt huumori osa on ka hästi palju sees, sest sul ei ole visuaalselt mitte mingeid piiranguid nagu. Filmidega ikka, noh, kes sa saad CGI-id kasutada, aga seal on ikkagi nagu mingi piirang, kui siis nagu multifilmides on nagu tegelikult täiesti null, et sa ju ise lood selle maailma ja selle kriteeriumid on ju. Et see on samamoodi umbes kuidagi, et kui ma mingit nalja näiteks mitu korda räägin, isegi kui see nagu töötab, ma kogu aeg proovin, et nagu mis saaks veel töötada. Või et nagu, et näiteks, et okei, siin see töötas, aga nüüd ma, kui ma näiteks vahetan midagi ära, vahetan mingi sõna ära, proovin natuke see teise tempoga midagi öelda. Ja siis ongi, et proovin kuidagi nagu mingit liigutus sinna juurde panna. Ja siis see kuidagi nagu kasvabki niimoodi ajaliselt välja, et sa hoiadki nagu, vaat sa ütlesid ka, kas ma tüdinen ära, et sa peadki hoidma ise enda jaoks seda huvitavana. Ja kuidas sa saad seda huvitavana hoida, ongi see, et sa ei tee kogu aeg täpselt samamoodi. Et see ikka mingid nüansse, sa proovid alati nagu midagi veel. Et kui näiteks tund on ka, siis noh, kas nüüd tervet tundi ma kõike nagu ei hakka muutma, on ju, aga ma võibolla keskendun mingi päev rohkem mingile kohale, kus ma tunnen, et eelmine õhtu see ei nagu vajaka, äkki ma saan seal kuidagi nagu lisada seda nii-öelda elu sinna juurde või et jah, et see kirjeldus, noh, kui ongi, mul on hästi palju nagu lugusid just, siis ma üritangi nagu tekitada see emotsiooni nagu, et sa suudadki ennast mõelda sinna koha peale, et see nagu meeldib mulle ka endale, kui ma stand-upi vaatan. Ja multikatest rääkides mul hakkas kohe Tom and Jerry silmes jooksma, et ongi, et ma ei tea, lõug kukub maan ja silmad lähevad punni, kui iganes, et see on selles mõttes ja täiesti reeglit etta maailm on ju visuaalselt.
kui niimoodi mõelda, siis kas üldse sa tunned, et mõni nali saab täiesti perfektselt kunagi valmis või on ikkagi see tunne, et alati saaks kuskilt midagi veits liigutada? Ja pigem ma ütleks ka, jah, et ikkagi saab. Et kogu aeg saab, isegi on jah, mingi nali olnud, mis nagu kunagi nagu töötus üli hästi, sa mõtled nagu, oh, ma võtsin sest kõik, mis oli. Aga siis veits aega ei tee seda mingi pool aastat aasta ja siis kuidagi jõuad võibolla ringiga tagasi ja siis saad aru nagu, et oota, et tegelikult see saab hoopis, ma hakkas nii palju paremini teha, vaata. Aga siis peabki olema lihtsalt nagu, no see ongi vaata filmimise nagu see nii-öelda see suur murekoht ka, et siis sa paned selle ühe asja lukku ja sa postitad üles ja nüüd on nagu tehtud, ma teda enam ei tee on ju. Aga siis vahepeal hakkadki mõtlema, et no mõnikord kui see filmimine näiteks ei ole tuuri viimane, et see mu eelmine päranduse poiss ka näiteks, ma tegin sellel tuuril kolm nagu, ma ei tea, kas eesti keeles saab öelda kolm jalga, vaid inglise keeles on nagu three legs of the tour, ehk siis nagu kolmes osas, et ma tegin esimese, siis ma esimese lõpus filmisin, siis ma tegin teise mingi pool aastat hiljem, kus mul oli nagu see, et ma tundsin nii palju mugavamalt juba ennast, et tekis nagu see, et tegelikult ma oleks võinud ju nüüd filmida alles. Ma nagu kuidagi suutsin nagu paremini see kokku ja kolmas ma tegin Austraalias ja siis oli ka juba, noh, siis oli juba põhimõtteliselt nagu pooleldi täiesti uus asi juba. Et selles mõttes on, noh, ilmselt naljadega, et ma saangi aru, et nali on selline elav asi, et ta ei ole, et nüüd ma nuputasin täpselt nende sõnade järjekorra ära, nüüd on mission complete ja nüüd on ta kuidagi nagu valmis pakendatud, on ju. Aga üldse vist ükskõik, mida sa nagu kuhugi postitad, siis see on ju mingisugune ajastamp on küll, et sa ütlesid midagi lolli, mida sa võibolla 10 aasta pärast enam ei ütleks. On ju. Yeah. Et naljadega ilmselt eriti. Ja, yeah, ja see, minu arust see ongi nagu, vaata nagu, mis minu arust selles stand-upi maailmas kultuuris on nii äge, ongi vaata need, et sa saad pidevalt tagasi sidet. Väga vähe on koomikuid, kes nagu tõusevad ära. Nagu üle üldse maailma pildis ka. Et väga palju ei näe neid nagu, no vaata, et muusikas on ikka mingi Kanye Westid asjad, kes mingil hetkel lihtsalt katus sõidab nagu täiesti ära, aga komöödia maailmas on nii palju vähem, sest kui sa ikkagi sa saad kogu aeg nagu tagasi sidet enda nagu fännibaasiga või siis lihtsalt publikuga. Et see on hästi raske nagu, et nad on kogu aeg sinu nii ausad. Täiesti raske on nagu hea kuidagi siis kaotada seda nagu nii-öelda sidet sellega ära, et sa ehitadki kogu aeg. Sa pead kogu aeg pingutama ja see, et sa läbi kukud, see on nagu asja osa. Sealt toimubki nagu areng. Kas sa ennast, rääkisides filmimisest, ja kas sa ennast kuidagi lindistad või kas sa teed sellised reflektoorsed tööd ja vaatad või kuulad ennast pärast järele? Ja ma helisalvestus ma teen igast sellest. Ma teen isegi, kui ma käin mingi äraüritusi tegemas või midagi, siis ma alati nagu lindistan taskus. Et jumal teab, noh, see on juba selles mõttes hea on ju äraürituse mõttes, et noh, mis iganes seal juhtub vahepeal seal mingi inimesed kuidagi üliveidralt segavad, on nagu vastik olla ja siis kui peaks, noh, mul pole olnud sellest olukorda, aga kui peaks keegi olema, kuule, et mis asja me ei maksa sulle, et sa siin sõimasid ühte venda 15 minti, on, et siis, aga mul on nagu see, et aga publik naeris, ma saan sulle lasta lindistust. Advokaat on kaasas kogu aeg. Ja, aga nagu teisalt ongi lihtsalt see, et endale üli hea, mulle nagu meeldib ja et ma nagu ei kirjuta ühtegi nalja välja, ma pigem lihtsalt ongi jah, kuulan oma salvestust ja siis nagu teen märkmeid, et siuke pigem jah. Aga kui kaua sul läheb aega, siis ütleme tunni kokku panemiseks, tund aega materjali, et kui kaua selleks aega läheb, et saada tund aega siis nalju ja lugusid? No see praegune näiteks ma ütleks, et see oli nagu just kui nagu 2 aastat või noh, selles mõttes, et ma Austraalias hakkasin ju tegema mingid nagu uusi nalju peale oma siis seda eelmist tuuri. Ja siis sealt hakkasid välja kujunema mingid lood, muidugi see oli huvitav, et ma hakkasin inglise keeles tegema mingid nalju. Ehk siis nagu, see on ka täiesti teistmoodi, et sa nagu ehitad mingit asja inglise keeles ja siis mõtled, kas ma saan eesti keeles ka see rääkida, siis vahepeal nagu see üldse ei töötagi ja kõik see. Ja siis oligi, ma tulin eelmine mai lõpp juuni algus, eelmisel aastal tulingi nagu Eestisse ja siis hakkasin, Eestis tegin siis mingitest naljast, panin suvetuuri kokku ja siis peale seda suvetuuri, mis siis lõppeski mingi augusti algusest, hakkasin nagu siis just kui nagu tegelema sellega, et okei, et ma panen nüüd oma nagu järgmist tuuri kokku, ma tahaks umbes kevadel millalgi tuurida, ehk siis jah, et seda saab mitut moodi vaadata, et ma mingid nalju kasutasin, mida ma tegin Austraalias, nagu inglise keeles ja mingid naljad ongi siis sellest ajast, mis ma olen kirjutanud siis augustist kuni praeguseni.
Kuidas Austraalia ja Eesti publik omavahel erineb? On see mingi täiesti teine maailm või inimesed on inimesed? No mingis mõttes on inimesed inimesed. See on, kui on hea nali, see töötab igal juhul. On ju. Seal on väiksed kultuurilised erinevused. Võibolla Eesti publik on... Vaata, hästi mingi suur mingi arusam on see, et aha, Eesti publik see ju ei naera. Et eestlased ju... Me oleme nii kinnine rahvas. Aga pigem ma isegi ei ütleks seda, vaid pigem eestlased on hästi... Me oleme just nagu... Me anname andeks rohkem teemasid. Me ei ole ühiskond, ma ei tea, kas asja on selles, et me ei ole nii progressiivsed või mis, aga sa saad nagu nii palju rohkemat asjadele nalja teha ilma, et publik su kohe hukka mõistaks. Et võibolla nagu Austraalia pool oli rohkem see, et osade teemade puhul sa pead siit teadma, et mul ei ole isegi mõtet seda teemat natukenegi proovida, kui mul ei ole seal nagu mingid tugevaid nalju siis nagu sees. Mm-hmm. Et Eestis sa võibolla saad, no see kompamise faas Eestis, ma ütleks, et on lihtsam, aga võibolla see on lähes ka tingitud, et ma teen emakeeles lihtsalt. Tema, kelles on ikkagi lihtsam rääkida. Aga jah, ei üldises plaanis, okei, Austraalias see võibolla on nagu lihtsam, et kui sa, vaata see kultuur, see stand-upi olemus on nii palju juba sees publikul, et kui inimesed näiteks tulevad showle ja show algab, siis nagu hästi tihti oli see näha, et kõige esimene koomik, kes peale läks, ta on siis just kui natuke nagu õhtujuhi rollis ka, ta sai põhimõtteliselt kohe nalju hakata rääkima. Ja publik nagu hakkab naerma ja nad, no, siis nad saavad aru, mis asja nad tuid vaatama kõik see, aga Eestis võibolla on natukene see nii-öelda see soojendamise või natuke see käima saamine, natukene võtab, aga mitte ka liiga palju. Aga et jah, et selles mõttes ma ütleks, et üpriski universaalne. Kuna ma lihtsalt, ma ei ole ka väga siuke poliitiline, ma räägin rohkem ja lugusid lihtsalt enda elust ja niimoodi, et see on võibolla lihtsam nagu samastuda igal pool maailmas. Sellest saali või ruumi soojenemisest, kui ma käisin sind vaatama, siis ma sain täiega aru, et mida aeg läks edasi, seda lihtsamalt tulid naerud ja kõik kuidagi järjest tundsid ennast järjest mugavamalt. Mm. Et alguses ikka on võitsuke, no, mingi eestlaslik vanasõna, et alguses ei saa vedama ja pärast ei saa pidama. Yeah. Et seal ikka no, kuidagi siuke taba ära ongi tuled, sul on... Nii nagu noh, mõte on ju mujal, sa tuled mingitelt teistelt nagu asjadelt, mis sul elus toimub, on ju, tuled sinna korraks. Et mulle tegelikkuses see vaata, noh, finantsiliselt seda on nagu raske teha, on ju, aga mida ka välismakoomikud teevad, näiteks Chappelle teeb, on ju, kui sa tema showle lähed, siis sul ukse peal antakse nagu selline kotike, kuhu sa pead sisse panema siis oma telefoni ja kui sul on mingi nutikell või midagi, need lähevad sinna sisse, kotike pannakse kinni ja siis antakse sulle kaasa. Ja sa ei saa nagu, noh, see on siis, kui sa juba sisened nagu teatri saali või nagu sinna maija nagu hoonesse ja siis piletikontrollis tehaks ära. Ja siis hakkabki niimoodi olema, et seal on üks koht foiees, mis on mingi väike ala, kus siis on töötaja, kes teeb sul kotti lahti, kus on vaja sõnumit saata või midagi ja pärast peab kotti kinni jälle. Ja saalis sees sa ei saa olla telefonisega mitte midagi. Ja see on nii teissugune kogemus kohe, sest noh, muidu on ikka see, et natukene, kui ma vaatan veits Instagramist midagi, ma vaatan natuke mingi TikTokist või saadan paar sõnumit, seal, et noh, telefon on nii nagu intensiivne, et nüüd see nii-öelda ümber häälestamine, et aha, show hakkas, no ma pean ära siis, et tegelikult see ei ole piisav, et tegelikult nagu see, kui sa ikkagi istud mingisugune 15 minti, 20 minti nii sama, oled seal ruumis, kuulad veid seda muusikat, mis käib, võibolla ajad nagu juttu inimestega, kellega sa tulid on ju, et see aitab tegelikult palju rohkem sisse elada ja see emotsioon lõppude lõpuks on nii palju parem, et ma jah, varasemalt ma ei olnud nagu, ma ei olnudki nagu aru saanud, kui palju tegelikult see mõjutab. See võib jõhkralt mõjutada ja ma mõtlen, et lihtsalt, noh, kuna nii kõik telefonisõltlased olema, et siis lihtsalt istuda mingi 15-20 minti ilma telefonita on juba üsna harukordne juhtum. Jah, et sa oled nii palju rohkem nagu investeeritud sinna kohe. Sittid ja... kuidagi ära ja oled võibolla, ma ei tea, ruumis kohal kuidagi rohkem. Ja... Ja nüüd ma olengi nagu, seda ma olengi märganud, ma nagu proovin ka alati, et kui ma nüüd käin kuskil ka, siis ma paengi, noh, ma pean kohe ära, kui ma saan nagu, et ma ei võtagi välja, ma ei tahagi nagu, sest ma sain seal aru, et, nagu, et täitsa lõpe, et see nagu mõjutabki nii palju mind, kuidas ma nagu kogen mingisugust elamust. Sa ütlesid, et sa poliitikat väga ei puutu, kas sa leiad, et seda on raske või lihtne kuidagi väljas hoida oma naljadest, sest noh, iga lugu põhimõtteliselt näitab natuke on ju selle rääkija mingisugust, ma ei tea, poolehoidu või seisukohta või no, midagi sa väljendad. Ja. Midagi, no, ma ei oska öelda, mul on natuke nagu, ma ei tea, poliitika on natukene minu jaoks nagu religioon või mingid asjad, kus ma, see on inimestele hästi südamelähedane kindlasti, et kui kellegil on mingid uskumused asjad, ta on nagu väga hoiab nendest kinni ja siis selle
nii-öelda noh, kui sa tahad selle üle nagu nalja visata või nii, siis sa pead tõesti nagu tõeliselt mõistma seda. Ja seal tekibki võibolla, miks ma ei tee väga religioonistega poliitikast. Ma tegelikult ei saa väga palju aru, mis nagu toimub. Et mul on jah huvitav jälgida ja loen ikka artikleid, saan aru, mõtlen mingi, mis asja, noh, veidrused toimuvad on ju, kuidas ne mingi, noh, mingi äganes Tallinnas liiklus asjad, et nüüd me rohepealin, kas me tegelikult oleme kõik mingi see, noh, et ikka on mingid asju, mis mind nagu veits nagu häirivad, aga ma lihtsalt ise kuidagi tunnen, et inimesena ma... No ma olen ikkagi pigem nagu noor ja ma ei tea, mu publik on nagu naljak. No nüüd ma vaatsan ka, et oligi, vaatas ütlesid ka, et seal mingi väike poiss oli, seal oli mingeid minu vanuseid inimesi, seal oli ka vanemaid inimesi ja ma vaatsan ka, et mis, noh, väikses ruumis sa saad eriti näed kohe ära vaata. Et ma olen nagu see, et mis, ma olen nagu mingi suguvõsa koomik. et nagu, et mis mu see demograafi on, ma ei saa aru vaata. Aga et mul on ikkagi see arvamus, et kui... Kogupere. Ja et kui mind tuleb mingi täiskasvand inimene vaatama, siis mida ta kuulab sellest, mida nagu mingi noor nolk seletab, noh, see viitsi kuulata, mis ma hakkan mingid maailma parandamise juttu rääkima, mida sa noor poiss ajad vaat, räägi mulle nüüd, ole nüüd, see on ikkagi meelelahutus ja kui ma ei tunne, et ma olen valmis rääkima mingitel teemadel, siis ma pigem hoian need sahtlisse selleks momentiks, kui ma tunnen, et tavai, nüüd. Nüüd ma tunnen, et ma saaksin nagu midagi kavalat öelda sisulist nagu mingi poliitika teemal näiteks. Et mulle... Ja sellega ma olen täitsa nõus, et mingi sisulise, et kuidagi järelduste tegemiseks sa pead seda teemat hästi-hästi palju tundma, et muidu sa lihtsalt kordad seda, mis sa kuskilt oled kuulnud täpselt, või lugenud, on ju, et kui sa nagu täielikult valdkonda mõistad, siis sa suudad teha seda mingi originaalse mingi kokkuvõtte või asja, on ju. Aga muidu sa jah lihtsalt, ma ei tea, tambid sukkest asja, et mingi fuck ekre või mis iganes. Jah, yeah, täpselt, et siis ongi nagu, mille jaoks ma seda teen ja nagu täiesti mõtetu minu arust, mida ma ka nagu vihkan. Aga see on rohkem nagu sukkene, ongi kogenumate koomikute teema, täiesti tavaline viga, mida noh, ma ise ka esemas, kui ma ju alguse poole tegin, ikka noh, tegin, et sa võtad nagu mingi suure teema, sa avad selle ukse ja siis sa teed nagu üli vähe ja liigud edasi vaata. Ja siis nagu publiku liikmuna sa võibki tekida, et noh, mis asja, et see ei olnud nagu see teema, see nagu nii-öelda see sügavus, see nõuab nii palju rohkem, et ongi, et kui vaata koomikud teevad usu üle nalja või mingi usu teemalisi nalju, nagu Ricky Gervais vaata teeb hästi palju. See on nagu reaalselt 20 minutiline lõik ta tunnist, et see ei ole lihtsalt mingi paar kõlksu ja lähme edasi. Et, no, et seal see nõuab nagu nii palju rohkem ja seda nii-öelda kogu asja hoomamist võibolla. Et jah, ma nagu ei tunne, et ma praegu oleks elus selles etapis, et jah, ma peaks tegema siuksed asju. See on võibolla loll küsimus, hästi loll on küsida üldse mingi loome inimeselt, kus sa inspiratsiooni saad, aga mul tuli just selle päris elust rääkides ja sealt nagu lugude võtmisega, et ma ei tea, kas sa seda Kill Zone'it vaatad. Yeah. Et seal tema põhisaavitus on ka see, et alati, et räägi endast, et räägi nagu nii-öelda päris materjali, sest see on palju naljakam kui see, kui sa proovid olla naljakas. Yeah. Et ma ei tea, kui sul endal elus midagi juhtub, kuidas sa ära tunned, et aha, sellest saaks teha nalja? No mingi osa on nagu kogemuse pealt on ju, et lihtsalt, et sa saad, noh, mul ongi kogu aeg, mul on kas telefon, märkmik, mingi asi, kus ma saan nagu, või lindistangi endal mingi voissi ruttu sisse, mida iganes mingi mõte tuleb on ju, aga vahepeal on lihtsalt see, et see asjade märkamine on ka nagu teise pidine, et näiteks see päranduse poisi tund, seal ma rääkisin vaata sellest, et mu vanemad on nagu rikkad on ju ja kõik see, aga et kuidas ma seda nagu, ma ise selle peale nagu ju ei tulnud nagu päris niimoodi, et noh, minu jaoks ikka minu elus toimuvad sündmused on nagu tavalisemad on ju, kui võibolla teiste jaoks ja teised koomikud panid nagu mulle kogu aeg puid alla, nagu lihtsalt nendel teemadel vaata, et Roger tuleb jälle oma privilegeeritusega või mida iganes on ju, ja siis ma nagu märkasin seda ja siis ma sain aru, et tegelikult see on naljakas nagu ängel, et ma noh, et jah, et ongi, et vanemad on jõukad, tegelikult ju mina ei ole, aga nüüd kõik eeldavad, et kuna vanemad on jõukad, et siis olen ju mina ka jõukas ja noh, ja siis ühesõnaga selle pealt ma hakkasin nagu, siis nagu seda kokku nagu panema, et tihti peale on ka lihtsalt see, et sa märkad seda, mis, et võibolla vahepeal ise ei panegi tähele, sa pead lihtsalt nii palju tähele panema, et teised panid tähele ja siis sa saad juba sealt ka nagu. Mm-hmm. See on ju selle... ma ei tea, teema või premise on see vist inglise keeles, et sa otsid yeah. mingisuguse asja, mille peale siis hakkad nagu ehitama. Aga no kuidas siis on olla rikaste vanemate paik? ei, väga mõnus. ei, selles mõttes, et no, see on
selles mõttes on hea, et nad on nagu hullult paljud toetanud mind. Mul on olnud nagu see võimalus, noh, ka stand-upi teha, on ju, et ma ikkagi, noh, selles mõttes ma elan nagu ära sellest, on ju, aga mul oli võimalik, et ma läksin peale kaitseväga, on ju, ma läksin ülikooli, ma sain, mul oli võimalus elada nagu üksinda, on ju, et see oli nagu tore, ma ei pidanud nagu elama ühiselamus, noh, muidugi teisalt oli jälle keeruline, on ju, ma olen üksinda, nüüd ma olengi, et ma pean siis ise hakkama endale panema mingeid reegleid, et noh, alguse pool oligi, ma olin kella 4 igakord üleval, noh, sest ma ei taibanud ära, et tegelikult võiks mingil okeil ajal magama minna, et seal on nagu, ja see võibolla see turva tunne, vaata, mis ongi, et nagu, ma ei pea muretsema näiteks sellepärast, et osadel inimestel ongi see mure näiteks, et vanemad jäävad järjest vanemaks, on ju, et ma pean ka siis nagu suutma teine, et ma saan nagu vanemate eest hoolitseda ja kõik see, et mul võibolla nagu, et see on tegelikult see rikkus minu arust, et mul on see vabadus nagu, et ma ei pea nii palju muretsema vanemate pärast, võibolla kui peab inimene, kellel ei ole seda sellist olukorda, on ju, et see on nagu see positiivne, aga noh, reaalsuses ongi see, et tegelikuses, kui ma olin noor, noh, see nii-öelda jõukad vanemad on ju, see nagu on nagu aja pikku nagu tulnud on ju, et tegelikuses see moment, kui ma vanemad jõukaks said, ma olin juba, nagu ma olin juba nagu, põhimõtteliselt olingi kaitseväkke minemas ja siis juba oma elu peal, et selles mõttes, kui ma räägin seal, eelmises tunnis rääksin ka oma sellest vanemate suurest majast ja asjast on ju, siis noh, selles majas ma pole kunagi elanud, et ma nagu, et mul on olnud selline huvitav asja, et jah, et kui ma olin noor, siis meil oli ikkagi pigem finantsilt raske ja ma nagu tulime nagu toime, aga lihtsalt jah, et nüüd kuidagi, et ma ütleks, et see on nagu eriti ideaalne, et ma sain nagu ikkagi tunda mingisuguseid vastikusi ja samas nüüd on nagu selline rahulik, et noh, ma ei oska öelda. Ja selles Kill Tonis ta, noh, see on jube hea minu arust asi, mida vaadata, kui on huvi, ma ei tea, mingit USA elu natuke mingi läbilõige. Ja, et seal on nagu nii hea läbilõige sellest USA inimestest ja noh, just need inimesed, kes siis suvaliselt selline lavale satuvad, on ju. Et seal ta räägib ka alati sellest, et kuidas mingid head koomikud on kõige rohkemate traumadega lapsepõlvest ja kindlasti vanemad lahus ja mingi tootus jamas üles kasvanud. Ja. Et siis võibolla mille pärast sulle puid alla pandi ongi see, et inimesed kuidagi nagu tajuvad seda või eeldavad, on ju, et kui sul ei ole ühtegi raskust elus olnud, et siis sinus ei ole mingisugust, ma ei tea, substantsi või asja, on yeah. Et mida, noh, millest nalja teha või mis iganes on. Et jah, see on jah selline kahe otsaga nagu mõõk ja et hästi palju nagu eel arvamusi või mingid asju tuleb ka vahepeal, on ju, aga jah, noh, reaalsus on see, et ma lihtsalt lõppude lõpuks ma olen ikkagi kõrtsu koomik, et elan Mustamäel ja ei, see oli nagu naljakas ka, mul tuli, ma nägin mingisugust, meil oli nagu mingi, oli mingi vana kooli sünnipäeva pidu, saime mingi vanade tuttavate kokku, pole nagu näinud pikka aega ka ja siis üks tüdruk tuli minu juurde, ütlesin, ma tegin, kuulsin kõlakat, et sul isa ostis Noblessnerisse korteri sulle, mis mul oli nagu, et väga hea. Ja lihtsalt nagu, et see on nagu naljakas ja et inimesed arvavad, et läheb nii palju parem, kui tegelikult läheb. Ja noh, ongi nagu selles mõttes on head momeid, et oledki mingi väljas kuskil kõik, aah, roks, tavai, tee joogid meid. Ma nagu, tegelikult ma nagu ei saa finantsiliselt seda lubada praegu. Teie kord. Et jah. Kui kaua sa ühte siis tundi nii-öelda kasutada saad, et kui sul noh, enam-vähem ligikaudu 2 aastat läks aega, et siuke korralik tund kokku panna, siis kui kaua sa sellega tuuritad ja kaua sa seda kasutad, enne kui sa siis nii-öelda jälle platsi puhtaks lööd ja alustad uue asja tegemist? No nii kaua kui nagu inimeste huvi on, et selles mõttes ma jah, praegu teen aprillikuus on ju, teen oma seda järgmist probleemi ja ongi siis 6 aega nagu showsid, filmin ära lõpus. Ja siis põhimõtteliselt nii kaua saan nagu teha neid tehniliselt, kuni ma nagu laen selle üles on ju. Et tehniliselt nii kaua ma saaksin neid ruume asju teha. Ma olen pigem nagu sellel arvamusel, et kui ma juba paenda nagu, ma ei tea, näiteks varasem ma olen pandi YouTube'i, noh, kui seal nagu inimesed on ära näinud ja siis ma ei taha nagu seda, et keegi maksab nüüd pileti ja siis ta vaatab nagu, et ta maksis, aga tegelikult oleks saanud seda sama asja kuskilt nagu tasuta näha. Et ma nagu üritan mitte nagu petta inimesi niimoodi või kuidagi, ma ei tea, kas see on nagu otseselt petmine ka, aga noh, ma ei tea, mulle nagu lihtsalt ei meeldi. Et kui ma olen ise ka vaadanud mingid koomikud, kellel on nagu mingid naljad on juba YouTube'is üleval, siis nad tulevad ja teevad neid samus, mul nagu see, et noh,
ma tahtsin nagu mingi, et okei, okay, äge ikka, et sa tegid nagu gift ja et ma lähen laivis seda, aga noh, ma pigem tahan jah, nagu mingit uut, et ma nagu katsun umbes sellest lähtu, et jah, nii kaua kuni ma nagu midagi üles selle laadinud, siis nii kaua ma umbes teen, aga jällegi noh, open micidel ma teen iga kolme nädala tagant uusi on ju, umbes. Naljaga on ilmselt eriti see efekt, et kui sa oled ühe korra seda kuulnud, siis ta on sul ikkagi tükiks ajaks on, ta ei ole enam originaalne sinu jaoks, et vaidega ise ma olen vaadanud, mul on lemmik koomik on Patrice O'Neill ja siis nüüd ma vaatasin alles iluti mingi 5 aastat vähemalt oli vahet seda, kui ma ei vaadanud ühtegi, noh ma olen kõik need klippid ära vaadanud YouTube, mis vaadat on ja siis nüüd ma vaatasin ühte mingi 9-minutilist klippi uuesti ja siis oli jälle naljakas, et mul oli nagu natuke meelest läinud ja et sul on vaja seda mingit väikest nagu puhkust korras, aga ja, Patrice on ka hästi huvitav, et vaata ta ütles ka seda, et naljakas on lihtne olla on ju, et sa pead olema aus, et see on nagu see põhiline on ju. No see tüüp ongi nagu see, mis on naljakas, on see, et ta on nii robustselt aus, et kõik inimesed kuidagi tunnevad selle aususe nagu ära, ja, aga samas ise ei julge nii aus olla, aga siis ongi nagu tema laval, ja, kes kuidagi, ma ei tea, ütleb välja täpselt nii ja noh, hästi naljakalt ka muidugi. Ja siis tahake lõpuks nagu näha ikkagi inimest, kes on nagu ka haavatav on ju mõnes mõttes või noh, et see teeb nagu selle asja huvitavaks on, et noh, kui keegi nagu justkui jääb mulje, et ta on nagu jumal või noh, siis see ei ole enam huvitav on ju. See on umbes nagu, et sa lähed mingit ma ei tea, superkangelase filmi vaatame ja siis noh, sa ju tead, noh, isegi kui see on mingi keeruline moment, siis noh, jääga ta jääb, noh, ma ju tean, ta jääb ellu, ma ju tegelikult, noh, mida ma siin nagu stressan, et jah, see kuidagi haavatavus, ausus, see on nagu, see on jah, mis, mille poole inimesed võibolla nagu tõmbuvad. Autentsus müüb nagu turundusmaailmas. Ja, aga jah, selles mõttes, et muidu sul ei ole mingisugust panust mängus ja noh, ongi, et ütleme, kui sa lähed lavale tund aega räägid anekdoote, on ju, et siis ma võin hinnata sinu, ma ei tea, esinemisoskust või asja, aga seal ongi nagu see sina oled on ju puudu, et see siis ei ole mingit kohta, kus ma saaks aru, kes sina oled. Ja Kevin Hardil oli ka vaata hästi huvitav, kui ta oli raamatus ka kirjas, ma ei mäleta, kes see koomik oli, kes talle seda ütles muidugi, aga kui ta oli ka nagu sükkene algusfaasis ja siis nii-öelda ta läks üli hästi nagu komedi klaabi, noh, mingites klaabides juba, on ju, et ikkagi nagu mõrvas, on ju, siis heas mõttes siis on ju stand-upis, et siis ta läks nagu hästi, väga hästi showd ja siis mingi vanem koomik, kes siis nii-öelda natukene oli ta mentor või midagi vaata, kiskuski ta sinna peale nagu see setti sinna ette, kus publik välja tuleb ja siis lihtsalt võttis järjest inimesi ja ütles lihtsalt, et mis seda tüübi nimi on, nagu näitas näpuga Kevin, mis ta nimi on. Ja siis noh, inimesed on, ma ei mäleta, aga sa olid see kolmas vend üliaali, noh, sa olid see väga hea kolmas vend ja siis nagu oligi, et noh, sealt saigi Kevin aru, et et tegelikult ongi see, et sul võib isegi nagu üli hästi minna, aga kui ei teki, noh, kui keegi ei saa aru, kes sa oled, siis nagu ei teki seda haakumise momenti ka võibolla. See kõlab täpselt nagu see oleks võinud olla Patrice O'Neill. Et tema oli vist temal nagu veits mingi mentor. Ta oli ka seal jaa, aga minu eest see ei olnud veel tema, sest selleks hetkeks, see oli ikkagi enne seda, kui ta minu arust nende suuremate nimedega nagu kokku sai. Et jaa, aga see ei, ma ei mäleta, aga see oli mingi tüüp, kellega ta koos nagu sõitis, jagas autot. Aga ühesõnaga jah, see on, ta on juba siuke natuke obskuursem koomik. Et jah, ta ei ole nii suur. Jah, tema on küll ju kogu pere täiesti. Jah, aga no lõpuks ongi need, kes hästi suuri ruume müüvad, nad ikkagi, noh, mingi piiri nii on ju. Et tegelikult Ameerikas on ju veel, vaata, see Sebastian Maniscalco on, kes vaata müüb ka, et noh, teebki mingid Madison Square Gardenid, mingi 5-6 tükki kogu aeg välja müüdud, aga tegelikult on ka hästi selline nagu, ja et see niši koomikuna ongi võibolla nagu keerulisem, et see on ka nagu, no vaata Kevin Hardi puhul on ikkagi see ka, et vaata hästi palju ütled ka, et oh, no jah, ta on nii mainstream ja kõik see, no, ta ei ole seda sisu, aga noh, ta on ise ka nagu öelnud, et ega tema, see mida ta tahab teha, ongi nagu globaalne huumor, et ta üritabki jahtada nagu seda, et vahet ei ole, kus maailma punktist on, ta saab täpselt seda sama, ta ei pea mitte midagi muutma vaata. Kuigi jällegi on nagu neid koomikud, vaata on ja siis, kes vastavalt sellele kohal, kus nad on, natuke ikka muudavad, mis on minu arust võibolla isegi, noh, natuke on ägedam, on ju, sest sa nagu võibolla on personaalsem lähenemine, sul tuleb ka, et noh, kui välismalt suur koomik tuleb Eestisse, nagu meil on käinud, on ju vahepeal Bill Burrid ja asjad, ja siis nii äge on vaadata, vaata, kuidas saadki nagu mingi, et ta tegi nagu mingi meie kohta, aga midagi vaata, et isegi kui see on nagu mingi veits nii-öelda häkk või tehtud teema, siis nagu, jah,
ikkagi on nagu tore näha, et on et natuke muditakse. Kus üles, see on vist ilmselt, ma arvan, et see on iga rahvaga niimoodi, aga et kui tuleb mingi välismaa koomik ja ütleme, ta on siin pikemat aega ja siis hakkab eestlast üle nalja tegema, siis see on ka jube naljakas kõigile eestlastele. Yeah. Aga see on isegi nagu, kui sa lähed väiksemale skaalale, kui sa lähed nagu mingisse, lihtsalt Eestis tuurid, sa lähed mingisse linna ja kui sul on nagu selle linna kohta nagu mingi asi midagi teha, siis see ka juba nagu... Ja inimesed võtab kuidagi rohkem omaks, sest nad näevad ka see, et sa oled veits nagu rohkem nagu võibolla siis pühendunud sellele asjale võibolla. Ma ei tea, aga see on lihtsalt jah, stiililiselt nii erinev, et kuidas seda kõike teha saab. Ja. Kunagi ma kuulsin mingit tohutud filosoofilist teooriat selle kohta, et kui inimesed vaatavad maal ja igast mingit abstraktseid asju või mis iganes, et siis nad otsivad mingit ära tundmiskohta, et isegi kui see on mingi tohutult abstraktne asi, seal on lihtsalt mingi värvi plätakas, aga kui seal on no, kas või näiteks kolm nurk, et nad tunnevad selle kujutise ära ja siis on neil palju kergem nagu suhestuda sellega, et noh, kui sa mingit, ma ei tea, Mona Lisat vaatad, siis seal lihtsalt on nägu hästi tuttav on ju asi. Aga jah, et mingisugust sidet on nagu vaja, et mõista. Ja... No umbes ja... nagu mingi DJ setis sul on vaja ühte lugu, mida kõik teavad. No, midagi sellest, või remixi siis sellest või mis iganes. Jah, seda sa jah, vahepeal on jõuvitav. Ma ei käi väga palju ööklubides, aga jah, siis on nagu naljakas vaadata, kui mingil, et ongi mingi DJ peal ja siis ta mängib nagu mingi No, mängib mingi kaks mingit sellest lugu, et sa mingi, okei, nii ära mängib, no see on nii, ja siis paneb mingi paar sellest, kus sa nagu, okei, see on väga huvitav, ja siis paneb jälle mingi sellest tavas, siis sa saad aru, okei, ta üritubki nagu publikult, sest noh, mõnele publikule ei meeldigi see, et ma olen mingisugusel rännakul veidral, ma ei saa aru, mis asi see on, et jah, see on jah, see on huvitav jah, ei maalidel on, näed. Ma olin ühel jõuluõhtu sõimingul, kus oli nagu selline naise tuttavate juures hästi sellised jõukad inimesed. Meie vanused aga sellised naljakas vaadata, noh, et ongi, et mina nagu koomikuna teenin seda meelelahutuse palka, aga neil oli nagu mingid päris palgad ja siis oledki suures majas ja hästi uhked asjad ja siis seal oli niimoodi, et Ma olen nagu varasemalt, noh, meil ei ole kodus kunagi maale olnud, nagu kui ma üles on kasvanud, aga neil oli nagu söögilaua niimoodi seal seinas, seal taga oli selline mingi maal, lihtsalt mingisugusest tänavast, ma isegi ei tea, kes seda teinud oli, aga siis istud terve õhtu, on ju jood veini, sööd, ma näen seda maali kogu aeg, siis nagu lihtsalt kuidagi, siis nagu üli hea, nagu nii mõnus on kuidagi olla ja siis ma sain ka nagu sellest nagu mingist võlust aru, et oh my god, et siuke asi võib... Tegelikusest nagu põhimõtteliselt tegi terve õhtu. Niimoodi, kui me läksime nagu ära vestlused, kõik asjad mulle väga meeldis, kõik oli tore, aga nagu lihtsalt ma ütlesin ka naisele, et oh my god, et see maal. see oli kuidagi nagu haares nii hästi. Et ja, aga noh, üleüldiselt oli jääd selline nagu, tead, kui sa oled kuskil nagu, mis on nagu nii uhke õhtusöök, et sul ongi nagu see, et noh, Mulle kogu aeg see, et kas see on mingi veider sekspidu, mis meil hakkab siin tulema või nagu ma ei saa aru, et ma ei ole kunagi nii jõukas kohas nagu viibinud, no, et me oleme nagu kodus ja siis nagu, noh, kõik näeb välja nagu restoran, et jah, et keegi ei tule ja ei vala sul kogu aeg veinipokaali on ju, et jah, et see muidu oli nagu üli, nagu mul oli natuke sellega isegi võibolla algus nagu ebamugav, et ma ei oska nagu olla kuidagi või ma ei tea, et tahaks nagu natuke rahulikumat asja, et siis kuidagi see maal, mis oligi mingist talu tänavast või asjast, ma olen nagu, et oh, see on minu nagu see, kus ma kinni haarasin. Ja tegi seda, mida kunst tegema peab ja mida on hästi raske selgitada. Ja, siis tegi. Ei, täiesti nagu uskumatu see. Ja ma mõtlesingi, et nagu see oli ägedam kui mingi filmi kogemus isegi. Et ma lihtsalt nagu, sest ma istusin täpselt selle nagu vastasin, et ma nägin seda sellises, jah. Väga huvitav. Okei, tõmbame kokku. Igatahes siis sinu showd vaatama. Muidugi üles läheb meie saade nüüd kahe nädala pärast, aga no siis on veel aega aprilli kuus on ju. Igatahes. Rogerandre.ee vaadake pileteid. Ja, ja. Super. Kuule aga tänud, et tulid. Ja, suur aitäh, väga lubus oli. Eesti. Esu.